Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ittiqa'u syubuhati. Wa an Abi Abdillah An-Nu'man ibni Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Innal halala bainun wal harama bainun wa bainahuma umurun mutasyabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Faman ittaqa syubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdhihi. Wa man waqa'a fi syubuhati waqa'a fil haram. Karra'i yar'a haulal hima yushiku ay yarta'a fihi. Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna himallah maharimuhu. Ala wa inna fil jasad mudghatan idza salahat salahal jasad kulluh, wa idza fasadat fasadal jasad kulluh, ala wa hiyal qalbu." Mantong pembahasan tentang pilar yang ketiga daripada Tariqah Ahlul Ba'lawi, yaitu wara'. Pertama ilmu, kedua amal, yang ketiga wara'. Sesudah ada ilmu, lanjut dengan beramal. Dalam proses beramal juga harus dibarengi oleh wara'. Ittiqa' syubuhat, menjauhi perkara-perkara syubhat. Perkara syubhat, suatu perkara yang tidak pasti jelas keharaman dan kehalalannya. Perkara yang kabur, yang samar, hana jelas peue haleue peue hareuem secara pasti, itu namanya syubhat. Riwayat daripada Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir, semoga Allah merizai daripada beliau, qala, berkata ianya, An-Nu'man bin Bashir, aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, "Innal halala bainun, sesungguhnya perkara yang halal itu telah jelas. Wal harama bainun, dan perkara yang haram pun bainun, jelas. Wa bainahuma umurun mutasyabihat, antara yang halal dan haram itu ada beberapa perkara mutasyabihat yang meragukan, yang tidak diketahuikan akannya oleh kebanyakan daripada manusia. Faman ittaqa syubuhat, maka barang siapa menjauhi akan perkara syubhat, maka sesungguhnya istabra'a li dinihi wa irdhih, dia telah membebaskan agamanya dan kehormatannya. Wa man waqa'a fi syubuhat, dan siapa yang terjerumus, terjatuh dalam syubhat, waqa'a fil haram, dia akan terjerumus dalam haram. Karra'i, sama seperti pengembala, yar'a haulal hima, yang mengembalakan binatang ternaknya, haulal hima, di sekeliling tempat terlarang, yushiku ay yarta', khawatir bahwa merumput ianya binatang ternak, fihi, dalamnya tempat terlarang. Ala, ketahui olehmu, lil istiftah bermakna i'lam atau litambih. Ala, ketahui olehmu, wa inna likulli malik hima, sesungguhnya setiap raja itu memiliki tempat terlarang. Zona merah, zona larangan, tidak boleh masuk yang tidak berkepentingan. Ha, mana itu leh? Ha. Barang siapa yang melanggar, tembak di tempat, gambar tangkurak lah, man. Nyan hima kheun, setiap raja na hima, na kawasan-kawasan privasi, kawasan-kawasan privat yang tidak boleh dilewati oleh sembarang orang. Nyoe kon awak istana hanjeuet jak keunan. Khusus untuk kalangan istana dan pegawai mantong. Nyoe bahasa Malaya, kaki tangan sahaja. Ha. Nyoe jaroe, meunyoe badan hanjeuet, ulèe hanjeuet, kaki tangan sahaja. Jaroe gaki tu. Ala wa inna himallah maharimu. Ketahui olehmu, sesungguhnya tempat terlarang yang dimiliki Allah itulah perkara-perkara yang Allah haramkan. Buet nyang geupeuhareuem lé Allah nyan hima Allah kheun. Man hama haulal hima yushiku ay yaqa'a fi. Dalam bahasa Aceh geuterjemah yusho meu'en binéh mon. Ha, rhot lam mon. Ha, peue mon, mon beuruhut. Ha. Jadi makna hima inoe tempat geularang, himayah na. Himayah na, himayah kan perlindungan, penjagaan, himayah. Hi kaf ha ya ain sad, himayatun na lam kitab, lam Hizbul Bahar. Nyan kan makna himayah, perlindungan, penjagaan. Tempat nyang geujaga, geularang ureueng laén hanjeuet jak keunan. Nyang jaga gobnyan, kon ureueng laén, ureueng laén han geubi jak, ha, geujaga gobnyan, geulindungi. Ha, maka kheun hima, Yarta', yarta' meurumput dari ra'yun, ra'yun kan meurot. Ha, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kamu melewati dengan kebun surga, farta'u, makna farta'u, lagée kaméng nyang teudeuh naleueng, hai jak u laén, nyan farta'u. Bertanya sahabat, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" "Hilakud dzikri." Halakah zikir atau halakah ilmu adalah riyadul jannah, kebun syurga. Maka Nabi perintah, meunyoe lewat bak kebun syurga, farta'u. Farta'u ti geuyue meurumput inan. Makna meurumput keu geuyue duek deungoe halakah ilmu ataupun halakah zikir. Karena nyan bahagian daripada raudhatun min riyadil jannah. Kan, nyan makna yarta', nyang nampu putra yarta'. Ala, ketahui olehmu, sungguhnya setiap raja itu memiliki tempat larangan, dan sesungguhnya tempat larangan Allah itu perkara-perkara yang Allah haramkan. Dan ketahui olehmu, sesungguhnya dalam tubuh itu ada segumpal daging, idza saluhat, salahal jasad kulluh. Apabila daging tersebut baik, seluruh tubuh akan baik. Dan apabila daging tersebut rusak, seluruh tubuh akan rusak. Ketahui olehmu, sesungguhnya dianya segumpal daging itu adalah al-qalbu, hati. Jadi dalam hadis tersebut jelas bahwa Nabi menegaskan perkara halal dan haram itu perkara yang sudah jelas. Sudah pasti-pasti dan meyakinkan itu halal dan itu haram. Adapun yang masih samar-samar itu namanya umurun mutasyabihat atau biasa istilah dengan syubhat. Maka dalam konsep war'a nyoe, menjauhkan diri bukan dari yang haram pasti saja, menjauhkan diri dari yang haram dan juga daripada perkara syubhat. Pakon peureulée menjauhkan diri daripada perkara syubhat dalam rangka untuk saddun lil bab, saddan lil bab, menutup pintu, menutup peluang agar tidak terjerumus dalam perkara haram. Karena bila seseorang tidak menjaga diri dari yang syubhat, biasanya akan terjerumus ke dalam perkara haram. Karena syubhat itu posisinya berada di pinggir pagar haram. Ka bak binéh pageue haram, di binéh perbatasan haram. Jadi biôh-biôh teut, salah-salah langkah, langsung rhot lam hareuem. Maka han geubi inoe meu'en-meu'en bak binéh mon dikheun. Han geubi geutanyoe bergelimang dengan perbuatan syubhat. Di samping perbuatan syubhat nyan juga dapat menjadi kabur agama dan juga menggelapkan hati. Wasiat Nabi kepada Saidina Ali, "Ya Ali, man akala syubhat, isytabaha alaihi dinuh wa adhlama qalbuhu." Wahai Ali, siapa yang makan syubhat, isytabaha alaihi dinuh. Agamanya tidak jelas. Orang makan syubhat, agamanya tidak jelas. Wa adhlama qalbuh, hatinya jadi gelap. Maka salah satu daripada adab alim, orang berilmu dan muta'allim, penuntut ilmu atau santri, yaitu menghindari perkara-perkara syubhat. Artinya harus memiliki sifat warak. Karena salah satu penyebab gelapnya hati tidak bisa masuk ilmu karena makanan syubhat. Ha, maka geuyue peujiôh pajoh makanan keudè. Karena makanan keudè nyan biasa rentan dengan syubhat. Ka kan? Wa qala Sayyiduna Imam Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu, dan berkatalah junjungan kami Imam Abdullah Al-Haddad, semoga Allah meridai daripadanya, "Asy-syubhat asyaddu alal mutanassik minal haram." Bermula syubhat itu lebih berat di atas orang yang ahli ibadat minal haram, daripada perkara haram. Bahkan lebih berat syubhat memandang ngon perkara haram, karena haram itu ya'rifu annahu haram. Karena perkara haram itu dikenal oleh si mutanassik akan bahwa sungguh yang haram itu haram, maka dijauhi ia akannya. Nyoe haram jika taturi. Meunyoe nyang syubhat hana taturi, samar-samar. Maka kheun soe, kheun lé Abu Yazid Al-Bistami, nyang nan dusoe na teuingat lé, gobnyan jih waliullah, geupeugah mengenal aulia Allah lebih sulit daripada mengenal Allah. Mengenal Allah dengan cara makrifah dalil pertama lé. Tapi meunyoe wali hana turi. Sabab jih meunyoe takenal wali melalui amrun khariq, na perkara-perkara yang berbeda dengan adat, yang taistilah dengan karamah. Sabab terjadi syubhat antara sihir dengan wali. Ya, peue beutôi-beutôi memiliki pangkat wilayah, atau na sihir, atau na geupakèk khadim jin. Ha, nyan hana teu'oh beda, syubhat. Ha, dirab sama-sama mirip. Jadi, maka geupeugah lé ulama sufi, mengenal para wali, mengenal Allah lebih mudah ketimbang mengenal para wali. Apa mengenal wali hana saboh tanda khusus. Tapi Allah le, "Fanzur ila nafsik, tsummantakil ila alamil uluwi, tsumma sufli, tajid iwazan badi'al hikami." Oh, kalaman. Maka inoe sama persis lagée persoalan syubhat. Syubhat nyoe susah untuk dihindari oleh ahli ibadat. Nyoe kon ahli ibadat, hana peureulée hindari. Ureuëng nyang ahli ibadat, nyang kon ureuëng fasek, untuk menghindari perbuatan syubhat sulit. Karena yang haram lebih sulit dari yang haram. Karena yang haram sudah jelas, ya'rifu annahu haram, dia kenal itu haram, maka menjauhi ia akannya. Wa in waqa'a fihi, dan jika tergelincir dalam perbuatan haram, taba, bertaubat ia daripada perbuatan haram tersebut. Yang namanya ahli ibadat tentu memiliki kesadaran bahwa perkara tersebut dilarang Allah atau perkara tersebut tidak dilarang oleh Allah. Ketika tergelincir karena tak mampu mengontrol nafsu dalam perbuatan haram, dia akan mudah bertaubat karena tahu itu haram. Tapi bila perbuatan tersebut syubhat, wa syubhat amruha asir. Yang namanya syubhat, persoalan syubhat itu asir, sulit. Farubama i'taqada haraman annahu halal, au bil akas. Terkadang-kadang orang meyakini akan perkara haram bahwa sungguhnya itu halal, atau sebaliknya, meyakini yang halal itu haram. Namanya syubhat bisa jadi halal, bisa jadi haram, karena hana jelas. Sebab nyoe halal dan haram bainon. Ya, syubhat hana jelas bak teungoh. Jadi ureuëng bisa jadi pada hakikatnya perbuatan tersebut haram, tapi dia meyakini itu halal. Bisa jadi sebaliknya, pada hakikatnya perbuatan itu halal, tapi dia meyakini itu haram. Ha, maka perkara syubhat amruha asir. Persoalan syubhat sulit untuk tahindari. Intaha, habéh ianya makalah ucapan daripada Imam Haddad yang dinukilkan daripada kitab Tasbitul Fuad. Tasbitul Fuad, mengokohkan hati, menetapkan hati. Kitab karangan Imam Haddad. Ka. Qala Syekh Abu Sulaiman Al-Khattabi, berkatalah Syekh Abu Sulaiman Al-Khattabi, Al-Khattabi nyoe lahé thon 19, wafat thon 388. Di antara karangan gobnyan Gharibul Hadis, Ma'alimus Sunan, Syarah Abi Daud, dan Al-Uzlah dan lainnya. Semoga Allah merahmatinya, dalam kitab Ma'alimus Sunan, dalam ketika geukomentar hadis yang telah disebutkan di belakang tadi. Berkata Syekh Abu Sulaiman Al-Khattabi dalam kitab Ma'alimus Sunan pada saat menjelaskan atau mengomentari hadis yang telah disebutkan di atas. Hadis toh, yaitu hadis al-halalu bainon wal haram bainon wa bainahuma umurun mutasyabihat. Qauluhu al-halal bainan wal, bainon wal haram bainon. Kata Nabi, al-halal bainon wal haram bainon aslun kabir. Itu menjadi sumber yang besar fi kasirin minal umur wal ahkam. Pada kebanyakan daripada perkara-perkara wal ahkam dan hukum. Idza waqa'at fiha syubhatun, apabila terjadi padanya perkara tersebut oleh perbuatan syubhat, au aradha fiha syak, ataupun mendatangkan dalamnya, datang dalamnya perkara tersebut oleh keraguan, wa mahma kana dzalik, dan kapan-kapan adalah demikian, maka bahwa sungguh yang wajib an tanzur, bahwa kamu pertimbangkan atau kamu nazar, kamu pertimbangkan. Jadi geupeugah lam geusyarah sabda Rasul oleh Abu Sulaiman bahwa hadis Nabi tersebut menjadi sumber paling besar dari segala persoalan hukum. Karena ma'zam hukum hana lepas daripada halal dan haram. Memang namanya hukum cit halal dan haram. Toh nyang haram, toh nyang halal. Halal nyan na bagi lom, na nyang wajib, na nyang mubah, na nyang sunat. Ha, berarti mandum hukum-hukum perkara yang Allah taklifkan kepada hamba tidak bisa lepas daripada halal dan haram. Berarti hadis yang menerangkan tentang halal dan haram nyan menjadi satu hadis yang menjadi sumber paling besar yang menyangkut dengan persoalan hukum. Nah, ketika dalam persoalan-persoalan yang terjadi di lapangan atau dalam realitas terjadi syubhat, terjadi kesamaran atau ketidakjelasan, atau datang keragu-raguan, kapan-kapan terjadi seperti itu, yang wajib terhadap seorang mukallaf an tanzur, bahwa kamu pertimbangkan. Pertimbangkan, peu kheueh tanyoe tapeubuet, peue tacok, atau tatinggalkan, atau bék tacok. Nyan pertimbangan. Cara pertimbangkan kiban teuk? Ukeue na geupeurunoe cara pertimbangkan. Yue kalon lé asal jih peue atra. Peue asal jih haram, peue asal jih wajéb, oh, peue asal jih halal. Ukeue na bèk surah inoe deuet. Kiban nyang asal jih haram, kiban nyang asal jih halal. Nah, nyan makna an tanzur, payah pertimbangkan. Sabab cara jih kan kiat untuk supaya geutanyoe bèk melanggar perbuatan haram ataupun syubhat. Meunyoe menurut konsep Imam Ghazali, yaitu jangan membiarkan nafsu mengumbar kepada seluruh perkara yang mubah. Karena kata Imam Ghazali, "An-nafsu idza lam tumna ba'dal mubahati tama'at fil mahdhurati." Nafsu itu apabila tidak dicegah akan sebahagian perkara mubah, tama'at, dia akan cenderung menginginkan mahdhurat, perbuatan yang dilarang. Inti jih, bèk ubena buet nyang geumubah bak syarak, tapeuhabéh peubuet. Watèe abéh tapeubuet, abéh tacok ubena nyang mubah hana tatheun droe bacut, hana lé stok ata mubah, meuraba ata hareuem. Nah, an-nafsu idza lam tumna ba'dal mubahat. Nafsu apabila tidak dicegahkan akannya nafsu akan sebahagian dari yang mubah, tama'at fil mahdhurat. Dia akan menginginkan perkara yang diharamkan oleh Allah. Hana stok lé haleue, ubena haleue ka abéh peubuet mandum. Ubena nyang haleue ka abéh geupajoh geuab mandum. Hana stok lé, meuraba ata hareuem. Ha, maka jih kubah peurokon sisa, beuna baki, beuna sisa nyang haleue, bèk tapeuhabéh mandum nyang haleue nyang mubah nyan. Saat nafsu tanyoe bergejolak menginginkan sesuatu, mantong na sisa ata nyang mubah-mubah. Meunyoe ubena ata mubah ka abéh takop mandum, abéh tapeuhabéh mandum, taron mandum, tasampôh mandum, saboh hana tinggai, keulimèh-keulimèh mubah hana tinggai. Ha, watèe nafsu tanyoe bergejolak, hana mampu raba lé, ka keuh meucok ata hareuem. Maka na salah peurokon ucapan nyang laén lom geupeugah, meunyoe peureulèe supaya geutanyoe bèk teujeureumus dalam hareuem, maka peurtama ilèe hindari bèk le tapeurgunakan ata mubah. Bèk tapeuhabéh rèn bak pakèk ata mubah. Karena meunyoe tapeuhabéh rèn pakèk ata mubah, tanyoe teujeureumus lam syubhat. Meunan rhot lam syubhat, tanyoe rhot lam hareuem. Meunan rhot lam hareuem, ujong-ujong bisa menjadi kufur atau kafir. Naudzubillah. Ulôn geutanyoe ureueng na ileumèe. Ureueng nyang na ileumèe, ahli ilmu atau ulama nyoe memang harôh geujaga. Karena na peusan Imam Hasan Basri, "Idza ishtaghalal ulama bi jam'il halal, saral awam ya'kuluna syubah." Apabila ulama atau ahli ilmu, beda keu ulama ni na rot tanyoe. Ha, idza saral ulama, idza ishtaghalal ulama bi jam'il halal, apabila orang berilmu, ureueng nyang ka na ileumèe, ishtaghala, sibuk, bi jam'il halal, mengumpulkan seluruh yang halal-halal, yang penting beuhaleue keu nyan. Tapi geukumpulkan kon kadar hajat kebutuhan, kon kadar kebutuhan geucari yang halal, ingin menumpuk. Padahai kebutuhan hanya seberapa, tapi geutumpuk melewati kebutuhan. Beuseb tujoh keturunan. Ha, meunan kira-kira. Nyan peusan Imam Hasan Basri, "Idza ishtaghalal ulama bi jam'il halal, saral awam ya'kuluna syubah." Orang awam akan makan harta syubhat. "Wa idza saral ulama ya'kuluna syubah, saral awam ya'kulunal haram." Apabila para orang berilmu, para ahli ilmu makan harta syubhat, saral awam ya'kulunal haram. Orang awam akan makan yang haram. "Wa idza saral ulama ya'kulunal haram, saral awam kuffaran." Apabila jadi orang berilmu itu makan yang haram, orang awam akan jadi kufur. Tetap rumus jih, murid lebih bandel dari guru. Bila guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Nyan ureueng na ileumèe geupajoh syubhat, nyan ureueng awam kon jipajoh syubhat, nyang hareuem maju. Tetap rumus jih leubeh bandel murid ketimbang gurèe. Ha, ka jih, hati-hati, peringatan keras kepada orang yang memiliki ilmu, hindari makan yang syubhat, karena masyarakat anda di sana, murid-murid anda akan makan yang haram. Hindari makan yang haram, karena masyarakat anda akan jadi kufur. Nyoe ulama ka geupeubuet buet hareuem, masyarakat pike malam. Hana Tuhan jih lé anggap. Ha. Nyoe ulama geuteumpok ata haleue-haleue han seb-seb, nyang penting beuhaleue, nyan masyarakat icok nyang syubhat. Nyoe ulama geupajoh syubhat, masyarakat icok di nyang hareuem dan seterusnya. Makanya peringatan keras kepada geutanyoe ureuëng nyang na iéleumé, awal dari semuanya adalah dari wara. Ha, karena meunyoe tanyoe hana wara, tatumpok bina ata nyang haleue dan nyang mubah, nafsu tanyoe ilakée keu ata nyang watée nyan lom. Bak nafsu jih ingin kibaroh han seb-seb jih. Nafsu nyoe han seb-seb, peureulée beumeutamah sabe-sabe, beumeutamah sabe-sabe. Meunyoe bina nyang jeuet-jeuet, nyang haleue-haleue ka abéh tapeusaho, tailakée nafsu hana turi jok lé. Ha, roh meuraba ata nyang hareuem. Kemudian nakheun Imam Sufyan As-Suri, "Al-a'malu sayyi'ah da'un wal ulama dawaun, fa idza fasadal ulama faman yasyfid da." Ha, perbuatan buruk itu adalah penyakit. Para ulama, para orang berilmu adalah obat yang mengobati penyakit. Idza fasadal ulama, apabila orang berilmu telah rusak, faman yasyfid da, siapa yang akan mengobati penyakit? Ha, maka anda-anda yang telah menjadi ahli ilmu, orang yang memiliki ilmu, ha, sadar bahwa geutanyoe adalah obat untuk mengobati perbuatan yang buruk. Maka yang namanya obat bék beracun. Ha, nyoe ubat beracun, nyan pagar makan tanaman, kiban dan ubat penyakit. Ternyata ubat nyan beracun, ubat nyan juga penyakit. Ha. Ka kan? Oh, kalau man. Nyan bék meunoe tu bék teutabeuet nyang sang keu gob na roh tanyoe. Tanyoe lé roh bék keu gob lé awai that. Ha. Nyan teungoh geupeugah keu tanyoe. Fa idza kana li syai'in aslun fit tahrim awit tahlil. Ha, meunoe kan ka geuyue nazar. Fa innal wajib an tanzur, pertimbangkan. Kiban cara pertimbangkan? Ha, idza kana li syai' aslun fit tahrim awit tahlil. Fa innahu yatamassak bihi wa la yufariquhu bi i'tiradhi syak hatta yuzilahu anhu yakinul ilmi. Jika ada bagi sesuatu perkara itu dasar dalam haram atau memiliki asal dalam halal, maka sesungguhnya seorang berpegang dengan asal, kembali kepada asal, atau dalam konsep usul fiqh ada namanya istishab asal. Ha. Ketika terjadi pengkaburan atau terjadi samar, terjadi ketidakjelasan pada satu perkara, lihat dulu apakah perkara tersebut memiliki asal yang haram atau memiliki asal yang halal. Fa innahu yatamassak bihi, maka sungguhnya seorang berpegang dengan asal tersebut, wala yufariquh, dan bék melepaskan akannya asal, bi'tiradhi syak, dengan sebab timbul keraguan, hatta yuzilahu anhu yakinul ilmi, sehingga dihilangkan akan keraguan tersebut daripadanya seseorang oleh yakin ilmu. Ha. Ban dalam kaedah fikih deh, asyak yuzal, keraguan itu dihilangkan. Al-syak la yuzal illa bil ilmi, ya. La yuzalu syakku illa bil ilmi, ya. Tidak boleh dihilang, tidak bisa menghilangkan keraguan kecuali dengan ilmu. Ha. Jadi dengan sebab timbul keraguan, nyoe han geubi lepaskan asal bunoe. Sehingga datang sesuatu yang meyakinkan. Nah. Al misalul fi halal, maka beumula contoh pada asal yang haleue. Ha, bunoe kampung, bunoe ilée terjadi syubhat. Watée terjadi syubhat, riwang u likot, ha, atret u likot. Ha, atret u likot keudeh bak asal. Kalon asal jih hareuem ataupun halal. Ha. Maka beumula contoh yang memiliki asal halal, itu seorang istri, takunu lil rajul, yang ada bagi seorang suami, wal jariyah, dan seorang budak perempuan, yang ada ianya budak perempuan di sisinya lelaki tadi, yatasarra biha wa yata'uha, yang telah dijadikan sebagai gundik atau simpanan, biha, dengannya jariyah tersebut, dan telah diwata akannya jariyah tersebut. Tasari nyan peugöt keu gundik, peugöt keu simpanan lah, tapi simpanan nyang halal. Meunyoe selingkuhan, simpanan haram. Meunyoe jariyah, lamiet, simpanan halal. Meunoe hana lé. Tapi meunyoe bak nafsul amri tetap na jih ureuëng nyang memang garis keturunan dari lamiet han gadôh. Cuma hana turi lé ka abéh syubhat ni, tahu na syubhat nyan. Hana turi lé dum. Kadang singoh saboh saat teugeutreun Imam Mahdi na lom lamiet, ka jibeujeulaih huköm. Ha, itu ka geuprang nanggroe kafé kan. Ka jipeugöt keu lamiet lom. Ha, di na faedah jih beuet kitab Meumerdeka Lamiet nyan, pike peue tabeuet kitab nyan hana lé lamiet. Na lamiet saboh saat singoh. Kadang jadi geutreun lé puasa nyoe, lagée peugah lé ustaz psikologi nyan. Teuka na lamiet lom, hana tu'oh amai surah, ha, maka peureulée tabeuet bab meumerdeka. Ha, nyoe Syahrul nyan awai lé insinyur bagian pu kan. Nyang keujeuet meunyoe sesuatu taseurahkan keupada kon ahli, fantaziris sa'ah. Idza wusidal amru ila ghairi ahlih, fantaziris sa'ah. Ureuëng hana geujak beuet teuh awai, dudoe jeuet keu ustaz dadakan, nyan fantaziris sa'ah. Nyan le jih, le nyoe dong kan. Taeu latar belakang meulakon ngon ureuëng sikula. Man lé pakon kan tentang meugundek. Fayasyukku, maka ragu seseorang, hal tallaka tilka au a'taka hadhihi. Adakah telah mencerai ia akan demikian istri, atau memerdekakan akan ini si hamba perempuan tadi? Ha, ka ragu, fahuma indahu ala aslin tahlil. Maka keduanya, hamba perempuan dan istri di sisinya seorang laki-laki berada di ateueh asal halal. Sebab nyang hana halal pakon kheun istri. Kecuali meunyoe aneuk miet dara ragu dipunyai peurumoh bukon, aneuk dara deungon jak sikula SMA, peurumoh lôn bukon. Nyan asal haram, nyan kon haleue. Nyoe ka pasti peurumoh, peurumoh ka pasti, berarti kana asal nyang halal kheun. Na beutôi-beutôi soe nyang meunikah, soe saksi, ha? Ha, nyan na video lom, na ureuëng ék saksi lom, nyan ka kheun asal nyang yakin. Nyang ragu inoe peue na tacre peue hana. Uroe nyan sabab na roh meutem dawa-dawa ngon inong, ha. Ujong-ujong tanyoe agam pakai senjata pamungkas, senjata pamungkas cre, hana senjata laén. Ka mendesak, ka talo, talo hana temu jah meudawa-dawa nyan ka abéh bahan. Akhé pakai senjata terakhir yaitu cre. Udah meuragu teut, peue na rhot taleuek peue hana, peue na roh taucap peue hana, ka ragu teut. Nyan watée ka ragu kembali ke asal halal, yaitu asal-asal mantong peurumoh até. Muphom kan? Adakah mencerai ia ataupun memerdekakan ia? Maka keduanya, istri dan jariyah di sisinya si suami berada di atas asal halal, sehingga meyakini ianya suami akan jatuh talak ataupun sebut merdeka. Wa kadzalikal ma, demikian juga contoh lain air, indahu yang ada di sisinya seseorang, wa asluhu tahara, asal-asal air itu suci. Ianya si asal jih suci. Fayasyukku, maka ragu ianya seorang, adakah jatuh dalamnya air oleh najis ataupun tidak. Fahuwa ala aslin taharah, maka dianya air ada di atas asal suci, sehingga meyakini ia seorang, an qad hallathun najasatun, bahwa sungguh telah ditempati akannya air oleh najis atau jatuh akannya air oleh najis. Nyan surah nyang ka makruf lam kitab fikih nyoe. Wa karrajul yatatahhar lis-salah, dan contoh lain seperti seseorang yang bersuci untuk keperluan salat. Tsumma yasyukku fil hadas, kemudian ragu ia pada hadas. Maka huwa yusalli, maka dia yang rajul tersebut bisa melaksanakan salat selama tidak meyakini hadas secara yakin. Ha. Geutanyoe ka lheueh tatueng udhu, yakin tatueng udhu, siban tateubiet dari kama manoe. Aki-aki mantong basah, talak teuh mantong basah, ôk mantong basah nyang cit ie udhu. Meuragu teuh peue na teubiet geuntot peue hana, sikalangganan ngon geuntot tanyoe. Nyan jeuet seumayang ju seulama hana yakin teuh meuhadas seucara ubé buet. Sabab nyan peungaroh syaitan. Lam kitab Fawaidul Janiyah na geupeugah, na saboh hadis, "Inna syaitan ya'tir rajul fayakhudhu sya'ratan min duburihi fayuharrikuha." Ha. Fayadhunnu annahu ahdas. Bahwa sungguh syaitan mendatangi akan seseorang, mengambil satu bulu yang ada di duburnya, digerak-gerak bulu tersebut, sehingga disangka lé orang tersebut annahu ahdas, bahwa jih ka teubiet geuntot. Dai kon. Ha, ya hadisnya ilôn taseumeubeuet kitab Fawaid Janiyah ureuëng meurumpok. Meunyoe lôn deungoe ka treb, ka treb lôn deungoe teuh jak-jak bak Abu Kumala Medan, Abu Kumala nyang saboh kama ngon almarhum Abun. Sering peugahan, sering peugah tanyong, peugah syaitan na buet jih sakali tueng udhu, igé-gé bak punggong teuh. Igé-gé mangat tapike teuh uma ka teubiet angén. Tajak lé bak kulah teuh, tak tueng lé udhu lah, udhu laén igé-gé lé lom. Karena ni peurasa sakali udhu cit ka mangén pruet kan. Meuhana udhu hana teupeu pih. Aman, ban lheueh taudhu, cit ka mangén pruet. Han ék tapeudong tanyoe udhu, hana daim udhu tanyoe, dan daim hadah, kon daim udhu. Tanyoe daim hadah, kon daim udhu. Mana ureuëng peugah salah saboh cara supaya mangat kekal udhu, tueng udhu bék telanjang. Tueng udhu lam keadaan Tutup aurat. Adab kheun. Udhu nyan ka nyan ibadat. Ibadat udhu. Meunyoe kon udhu ibadat, peue pasai meuseuntoh ngon ureueng inong peurumoh droe teuh haleue, meulayeue daôt darat haleue, pakon teuseuntoh udhu ka bateue. Karena bersentuhan dengan istri nyan mahal taladzud. Ha, mahal taladzud nyan, peurumoh mahal taladzud, berpotensi untuk tempat melampiaskan hasrat birahi tanyoe bak peurumoh. Jadi, taladzud nyan hana cocok dengan ibadat. Berlawanan jih, teungoh ibadat tanyoe menghambakan diri keu Allah, kon nyang meulazat-lazat. Maka meuseuntoh ngon ureueng inong bateue udhu lam mazhab tanyoe Syafi'i. Ha. Padahai ureueng inong haleue, ada ureueng ka muskil lah. Peue jeuet lé gadôh udhu seuntoh ureueng inong, padahai ureueng inong ka haleue laôt darat. Ha, mulai dari ujong ôk sampai ujong aki, haleue. Beu teut, watèe meuseuntoh ka bateue udhu. Ha. Di laén-laén tinjauan jih. Alim boleh neuk peugah, dalam konsep tasawuf, termasuk dalam adab dalam tasawuf, adab ketika tanyoe peubuet ibadat lagèe contoh udhu, sekalipun lam kama nyang terasing, terpisah, sunyi, hana ureueng kalon, bèk lam keadaan telanjang bulat. Ha, pakai anduk. Ka lheueh manoe, pakai anduk, lheueh pakai anduk baru neutueng udhu. Ha. Nyan biasa hana, tiga je mantong deh. Ha, tinggai robah je bacut, nyang ka biasa meudeh beurokon, ci robah. Bèk lé gesot. Guna perkembangan jih, bèk gesot leubeh na beda-beda. Kan, patra roh neuk peugah nyoe. Syaitan nan, syaitan na bu laén jih. Kiban lam hadis nan peugah Nabi, "Inna syaitana ya'tir rajula fayakhudhu sya'ratan min duburih fayuharrikuha," tahrik, gerak-gerak sya'rah. Satu helai rambut lam dubur bunoe, ha, bulèe paleng halôh, icok lé syaitan. Mata ibeuet na dathèe, gerak-gerak teuk bulèe nyan. Ha. Hana musti ibeuet, kok jih mat-mat gerak-gerak. Jih jitamong sabab ada rasoi luweue keutat that, lewat itamong jih keunan. Duho hok jih culok jaroe syaitan. Maka gara-gara gerak-gerak bulèe nyan lé syaitan, fayadhunnu annahu ahdas. Disangka lé sidroe rajul bunoe bahwa jih ka berhadas. Ha, kemudian neukheun lé Nabi, ha, lanjutan hadis nyan. "Idza syakka ahadukum fala yansarifa hatta yasma sautan au yajid rihan." Maka apabila ragu salah seorang kamu, maka jangan berpaling ia. Makna bèk berpaling, bèk jak reuloh seumayang, bèk taberpaling jak riwang bak kulah jak tueng udhu lom, hatta yasma sautan, sehingga mendengar akan suara, atau yajid rihan, mendapati bau. Sangka tanyoe, dugaan tanyoe, peue ka teubiet geunteuk, peue hana, na umbèe. Oh, kadang idôm teuh dho, tanyoe mak ngon. Pilek kadang, dho idôm ampai. Hai na bèe geunteuk dah? Hana apa, aman. Ha, kai peugah aman lé ngon, hana peue, aman tanyoe berarti. Ha. Bèe hana, su pih hana deuh. Ha. Berarti ragu-ragu, keu teubiet geunteuk, nyan na anggap laju kai got-got bulèe punggong lé syaitan. Ha, bèk peureumeun meunan keudeh, tateupis ata nyan. Bèk ka meu'en-meu'en ngon lôn, meunan takheun bak syaitan. Hana bu laén, ka raba bu laén mantong, bu ka raba, ka raba bulèe punggong lôn. Ha, meunan takheun. Takheun bak Iblih, laknatullah. Ha, takheun bak jih. Bèk ka mayang-mayang keunoe, nak seumayang, hai keuriwang-wang u Sarawak di kok tui seumayang lom. Hana bu ka mat bulèe-bulèe laén dia. Ka jak bak-bak bu keudeh keunan. Meunan takheun. Maka inoe dalam fikih, hukum jih sidroe ureueng nyang ka lheueh pernah geubersuci, berwudhu, kemudian datang keraguan tentang hadas, nyan jeuet sembahyang jih langsung selama hana yakin meuhadas. Dasar sabda Nabi bunoe, "Idza syakka ahadukum fala yansarifa hatta yasma sautan au yajid rihan." Wa ala hadzal misal, dan di ateueh ini tu contoh-contoh yang lain. Artinya, semua perkara yang datang keragu-raguan, nyoe ukur lagèe contoh nyang ka lheueh peugah tanyoe. Ti meunyoe asal jih haleue, berarti jeuet lanjutkan. Kecuali meunyoe asal jih hareuem. Amma syai'u idza kana asluhul hadar. Adapun sesuatu apabila ada asalnya itu haram. Fa innama yustabah ala syara'it wa ala hai'atin ma'lumat kal furuj. Adapun bermula sesuatu apabila adalah asalnya itu haram, maka hanya saja yustabahu, dijadikan mubah. Dijadikan mubah akan sesuatu yang asalnya haram di atas beberapa syarat, ketentuan, wa ala hai'atin ma'lumat, dan di atas beberapa cara yang telah maklum. Contoh sesuatu yang asalnya haram untuk membolehkan punya ketentuan tersendiri. Nyoe tuléh bak idéh pada syarat dan ketentuan berlaku, syarat dan ketentuan berlaku, SKB. Ha. Keunan bak iklan. Ituléh pulan, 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 ituléh bak ujong SKB. Peue makna SKB? Syarat dan ketentuan berlaku. Sesuatu yang asalnya haram, tapi untuk memubahkan ata nyan punya SKB, syarat dan ketentuan berlaku. Ha. Contoh lagèe faraj, furud, kemaluan. La tahillu illa ba'dan nikah, tidak halal kemaluan tersebut kecuali sesudah nikah. Kemaluan asalnya haram, untuk menghalalkannya punya SKB, syarat dan ketentuan berlaku. Apa syarat ketentuan berlaku? Yaitu nikah, au mulkin yamin atau milkin yamin, memiliki. Yamin abu makna lé jaroe uneun nan, maknanya memiliki ju. Ha, memiliki artinya hamba, jalan untuk haleue kemaluan, adakala dengan nikah, meunyoe ureuëng merdeka, ataupun dengan cara tamiliki, meunyoe teukeudi ureuëng inong nyan adalah hamba sahaya atau budak perempuan. Nyang keu nyang ipuran nyang jeuet keu heboh dunia Islam nyan na salah sidroe profesor dari nanggroe puan Syria, ha, dari nanggroe Syria, Suria, Syahrul, nah kan, Syahrul ban meuninggai mantong. Na konsep milku yamin. Konsep milku yamin yang dikembangkan lé Syahrul, meunyoe awai kan tamiliki lamiet. Lé gobnyan watée geupeugét kajian konsep Syahrul, milkul yamin nyan dikembangkan. Dikembangkan nanti lagée ureuëng berhubungan ngon punan ni, pelacur, tamong lam milkul yamin cit. Ipeuluah makna milkul yamin. Hai ka tabloe, kan tasewa pelacur nyan, tasewa padum sigoe keuncan, kali tabayeue. Nyan sama lagée milkul yamin, haleue. Jadi peuhaleue zina. Cara peuhaleue lagée nyan. Berarti nyang hareuem dalam konsep Syahrul nyoe zina meunyoe tapaksa, tapeukosa ureuëng aneuk gob nyan hareuem. Tapi meunyoe deungon ka tabayeue lagée misal ureuëng meulacur nyan, nyan ka haleue tamong lam milkul yamin. Ha, kan dikritik luar biasa dari seluruh negara Islam tentang konsep yang dikembangkan lé Syahrul nyan. Meunyoe dasar roi, Syahrul nyan insinyur jih, kon ureuëng ahli agama. Sama lagée Albani cit. Sai peugah-peugah jeuem, do ka jeuet keu ahli hadis. Ha, nyan Syahrul nyan awai lé insinyur bagian pu kan. Nyang keujeuet meunyoe sesuatu taseurahkan kepada kon ahli, fantaziris sa'ah. Idza usidal amru ila ghairi ahlih, fantaziris sa'ah. Ureuëng hana geujak beuet teuh awai. Dudoe jeuet keu ustaz dadakan, nyan fantaziris sa'ah. Nyan le jih, le nyoe dong kan. Taeu latar belakang meureuka ngon ureuëng sikula. Man lé pakon kan cut dan imum. Mampah watée nyan halangan ustaz nyang diundang untuk ceramah. Karena gobnyan meukeunong meuteue haba ka keu gobnyan phon. Meuri meukeunong nyang deungoe pi ureuëng jahé, meuri meukeunong ka keu ukeue yue lom. Ukeue teungoh undang bak teumpat laén lom, karena ka meugah-meugah undang laén lom, ka jeuet keu ustaz, ka yue ulama. Nyoe nyang bahaya. Idza usidal amru ila ghairi ahlih, fantaziris sa'ah, tunggu kiamat datang. Makna jih tunggu kehancuran. Preh watée kehancuran, nyan meunyoe ka taseurah peukara kepada nyang kon ahli droe. Termasuk dalam konsep milkul yamin yang dikembangkan lé Syahrul baroesa, ya. Nyan kan itamong lam kategori usidal amru ila ghairi ahli. Ma nyang aneh, di UIN Ar-Raniry Banda Aceh, le profesor-profesor yang selalu mengagung-agungkan Syahrul nyan. Nyan cerita Bani Sam, lôn hana lôn kuliah lom bak IAIN. Cerita Bani Sam, dia geucok S2, na profesor-profesor nan selalu membangga-banggakan konsep Syahrul nyan. Jadi kalian lam internet kiban konsep milkul yamin ata dikembangkan lé Syahrul. Di ujong-ujong menghalalkan zina. Nyang keu nyan lé ureuëng jameun han geubi jak sikula jeuet kafé, nyang keu contoh-contoh keu nyan. Karena jameun han geubi jak sikula, bék ka jak sikula jeuet kafé. Ada nek-nek kamoe jameun nyoe han geubi jak sikula jeuet kafé bah. Ka jih lôn ngon umi nyan paléng sikula tamat SD, hana sikula payan-payan that. Jeuet kafé ureuëng jameun nyang keu lagée nyan, ka leupah jak sikula, ka leupah carông. Ha, roh teupeugét konsep-konsep nyang kon-kon. Ujong-ujong ka jeuet kafé dah, meunyoe trok bak zina tapeuhaleue kan. Meunan lom mam ka tazina ka tapeuhaleue. Kan. Wa kasyati, toh contoh lom nyang asal jih hareuem lagée kaméng. Ha. Beungoh nyoe hana su, padahai na tasurah gaji. Wa kasyati lagée kaméng, la yahillu lahmuha illa bizakatin. Tidak halallah dagingnya kambing kecuali dengan proses sembelih. Ha. Kaméng barô haleue asoe payah sembelihan lé. Taseumeulih ilée, hanjeuet tacok ju bak tuboh jih meusikilo untuk tapeugét mi, hanjeuet. Payah seumeulih ilée, seumeulih lagée nyang ka geuteuntukan dalam fikih, pat teumpat seumeulih, kiban cara seumeulih. Ha, hanjeuet kiban-kiban galak tanyoe. Fa innahu mahma syakka fi wujudi tilka syara'it wa husuliha yaqinan ala sifatil lati ju'ilat alaman litahlil kana baqiyan ala aslil hadri wat tahrim. Sesungguhnya pekerjaan, kapan-kapan ragu seseorang pada ada demikian syarat ketentuan wa husuliha dan terpenuhinya ketentuan-ketentuan secara meyakinkan di atas cara-cara yang telah dijadikan cara tersebut sebagai tanda untuk halal. Syarat geujadikan tanda alamah kheun. Berarti kitab wadha' kheun. Kitab wadha' ja'lus syar'i alaman, nah, geujadikan lé syarak keu tanda untuk sebut hukum. Nyang kitab wadha'. Tanda inoe barô haleue kaméng, beuna teuseumeulih kaméng nyan, beuseumeulih pih kareuna Allah, bék kareuna beurhala atau lainnya, nyan barô haleue. Jadi syarat-syarat inoe harôh terpenuhi di ateueh tata cara yang telah dijadikan sebagai tanda untuk haleue. Meunyoe hana ragu teuntang wujud syarat-syarat tersebut, kana baqiyan ala aslil hadri wat tahrim. Ada kaméng bunoe atau peukara bunoe ateueh, itu masih kekal di ateueh asal larangan dan haram. Amoh kan? Nyoe lôn rasa meunyoe ka lheueh neubeuet kitab usul fiqh, ka lheueh neubeuet Bajuri ataupun Ianah nyoe ka makruf surah nyoe. Hai surah istishab asal, ibadah makruf. Kembali kepada asal. Wa ala hadzal misal, dan di ateueh ini itu ukuran contoh-contoh yang lain. Falau ikhtalat imra'atuhu binisa'in ajnabiyatin. Jikalau bercampurlah istrinya seseorang dengan perempuan yang ajnabiyat. Peurumoh tanyoe meujampu ngon ureueng inong ajnabiyat, teuntèe nyang sama, nyang na keumiripan. Ureueng inong tanyoe mirip ngon ureueng laén. Lam gampông nyan nam limong droe nyang mirip-mirip ngon ureueng inong tanyoe. Ha, meuhana ada taturi lé, bak plueng-plueng lam geumpa, bak plueng-plueng lam geumpa ka trok watèe li, trok keudeh ka ipeugöt barak, iyue peusaho bina ureueng meungungsi karena korban gempa atau tsunami. Ka hana turi lé ureueng inong deuh, barokon di gampông hana geujak saho i rumoh sabe. Ma ureueng nyan bak plueng-plueng ka hana teuntèe meusapak nyan bak plueng-plueng nyan karena ya. Ka meuikhtilat kheun, ka meujampu teuh ureueng inong tanyoe, teuh ureueng inong ajnabiyat. Nyang ureueng inong tanyoe hana tatu'oh beda karena na nyang mirip-mirip ngon ureueng inong laén. Au ikhtalatat muzakkatuhu bi maitatin, atau bercampur sembelihannya seseorang dengan bangkai. Na kaméng nyang maté karena bangké. Kaméng saboh teut sembelihan. Ma maté bangké hana iko daku, tateukeudi iko daku mangat na surah ikhtilat. Iko daku cuman tujuan untuk berhala. Nyang saboh teut tako daku cit tujuan kon keu berhala. Nyang saboh haleue, saboh hareuem. Nyang saboh muzakkah, nyang saboh bangké maitah. Dudoe meulawok teut. Ai peuék lam saboh moto na hana tanda. Bulée pih sama mandua kaméng nyan hana beda. Nyan watèe ka ikhtilat lagèe nyan kiban cara. Walam yumayyiz bi ainiha, dan tidak membedakan ia seseorang dengan ainnya muzakkah bunoe. Wajaba alaihi ay yajtanibaha kullaha wa la yaqrabaha. Wajib di atas seseorang bahwa menjauhi akan seluruhnya, wa la yaqrabaha, dan jangan mendekati akannya. Mam nyoe bak lam kasus ureueng inong bunoe, lam fikih na kait lom, meunyoe ikhtilat ureueng inong tanyoe ngon ureueng inong mahsurah, mahsurah nyan geuboh contoh lagèe 20, atau 30 atau 40 meunan lah. Nyan, wajéb peujiôh banmandum, meusaboh hanjeuet cok. Iron bak neuplueng-plueng keunoe rhot bak saboh daerah, lam glé, nyang na ureueng inong nan 20 atau 30 atau 40 droe, meunan kira-kira. Ureueng inong droe hana turi lé kana nyang mirip-mirip. Nyan lam kawan ureueng inong 40 droe nyan meusidroe hanjeuet neucok keu peurumoh. Karena na kemungkinan nyan ajnabi, na kemungkinan nyan ajnabiyat. Ha, ka hanjeuet beutôi ju, payah peujiôh man 40 droe nyan. Tapi meunyoe ikhtilat peurumoh tanyoe ngon ureueng inong nyang ghairu mahsur. Contoh miseue ka ratusan. Ratusan lagèe tinggai kota Banda Aceh kan, ureueng kot jai masyarakat, ribuan ureueng lam gampông nyan. Hana taturi lé teuh, nyan hana masalah, jeuet cok ju, meukawen nyoe salah sidroe lam kawan nyan hana upu. Atau ikhtilat mahram ngon kon mahram nah. Ha. Nyan untuk cok hukum lom kembali fikih. Nyoe inoe peugah secara umum mantong keu contoh barang. Bercampur sembelihan dengan bangkai dan tidak bisa membedakan akan in bangkai. Nyan wajib di atas seorang bahwa menjauhi seluruhnya dan jangan mendekatkan akannya. Nyan nyang neupeugah tanyoe dalam rangka war'a nyoe. Itu pikir puak peugah tanyoe. Tu war'a. Engka na dua boh meunoe, asal yang haram, asal yang halal. Wa huna qismun tsalits, di sini ada bahagian yang ketiga, yaitu ayyujada syai' wa la yu'raf lahu aslun mutaqaddim fit tahrim wala fit tahlil. Ha, diperdapatkan sesuatu tidak diketahuikan baginya akan asal yang terdahulu, asal sebelumnya, baik pada haram maupun tidak diketahui juga pada yang halal. Nyoe lagée kaméng bunoe tateupeue. Nyoe ragu bak teuntang peue na taseumeulih atawa hana, asal-asal kaméng nyan hareuem, nyoe gohlom taseumeulih. Ha. Berarti asal-asal hareuem. Nyoe lagée bunoe contoh likot, peurumoh ragu teupeue na tataleuek peue hana, asal-asal mantong peurumoh, nyan tatuho keumbalikan keupada asal, jeulaih asal. Inoe na peumbahagian keu lhée nyang ayyujada syai', diperdapatkan sesuatu, wala yu'raf lahu aslun mutaqaddim, tidak diketahuikan akan asal yang terdahulu, baik pada haram dan tidak pula pada halal. Wa qad istawa wajhul imkan fihi hillan wa hirmatan. Terkadang-kadang samalah sisi kemungkinan padanya, baik nisbah halal maupun haram. Jadi sisi kemungkinan boleh jadi mungkin haleue, boleh jadi mungkin hareuem. Fa innal wara' fi hadza, maka sesungguhnya war'a pada contoh ini, sabiluhu at-tarku wal ijtinab. Jalannya itu meninggalkan dan menjauhi. Hana cara laén nyang peureulée war'a inan peujiôh. Nyang lagée likot bunoe jeulaih halal, tapi kembali kepada asal. Kon war'a peujiôh, nyoe bak contoh phon war'a jih kon peujiôh, kembali kepada asal. Nyoe bak contoh kedua, war'a jih kon tacok, tapi war'a jih itu kembali kepada asal. Meunyoe asal haram tinggalkan, meunyoe asal halal lanjutkan. Inoe nyang susah hana tajeulaih asal. Asal hana jeulaih peue haleue, peue hareuem. Nyan nyoe war'a inan adalah ijtinab, menjauhi. Wa huwa ghairu wajibin wujuban nau' awal, dan dianya menjauhi inoe tidak wajib, akan sebagai wajib lagée bak nau' pertama. Memang hana wajib, bukon namanya war'a hana wajib, kan untuk lebih maslahah. Ha, selama tanyan hana yakin teuh haleue, selama tanyan hana yakin teuh hareuem, walau hana yakin haleue cit, nyan jeuet cok ju, cuma hana war'a kheun. Nyang war'a tapeujiôh jih, nyang lagée likot bunoe. Nyan wajéb ukuran. Wajéb peue nyan? Nyoe bak nyang asal haleue, wajéb keumbali keupada haleue. Nyang asal hareuem, wajéb keumbali keupada hareuem. Meunyoe bak cuntoh nyang keu lhée nyoe, hana wajéb sapeue inoe. Sabab bak teungoh idong. Ha, di boleh jadi 50-50 lah, 50-50. Boleh jadi haleue, boleh jadi hareuem. Hana tuho keumbali, sabab hana tateupeue asal ilikot nyan. Meusti lagée sie, na sie kali ipeugleh. Sie lam kulkas aju. Sie lam kulkas, ha, ta-eu bak rumoh sidroe ureuëng meusti. Hana tatanyong bak gobnyan. Peue ata geubloe nyang ta-eu gobnyan hana jeulaih cit seucara lahé ureuëng Islam. Tapi udeb di nanggroe kafé. Kadang-kadang ureuëng Islam udeb nanggroe kafé ikot gaya-gaya kafé pih na. Maka jih meudapoh ureuëng Islam nyang tinggai di nanggroe harbi nyan, hanjeuet cok kisah, ha, kira syubhat. Na lam kitab, lam Tahrir na, lam Mahli na. Ureuëng Islam ikamah nanggroe harbi huköm jih meukruh. Bék bangga tanyoe tinggai nanggroe gob, nanggroe kafé. Lé ureuëng bangga tinggai Sweden, tinggai inoe, tinggai ideh. Nanggroe kafé tinggai peue bangga teuh. Meukruh huköm ikamah nanggroe kafé. Malah meunyoe na ureuëng poh tanyoe kan, tapi na syarat, meunyoe gaya, style tanyoe, gaya pakaian tanyoe taikot-ikotan lagée ureuëng kafé. Sebab na sebagian saudara tanyoe ureuëng Islam nyang ka leupah nanggroe laén, geupike ka kon lé donya hana taklif lé, ka keunong ilée paneuk, ya kan? Keunong daloe takue, keunong gleueng. Kan ureuëng Aceh kaya-kaya udeb di luwa nanggroe. Ha. Sebahagian lagée nyan, na cit nyang hana, kon mandum. Lé geupike tanda hayeue nyan ngon sot ilée puntông. Ilôn paléng hana galak lôn kalon ureuëng agam sot ilée puntông, etno. Adak i Medan tinggai, keunong ilée puntông jak-jak saboh nyan. Keumbali keu SD lom. Keunong ilée puntông. Saboh bangga bak sot ilée puntông. Sabab meunyoe ureuëng hana iéleumé watée kaya lôn kalon keunong méuh watée ka kaya. Ureuëng agam, ureuëng inong biasalah pakèk méuh cit aleue. Ureuëng agam ka keunong méuh, gleueng, ilée puntông. Ajai gengsi nyan tateubiet jak bak mall lagée nyan jipakaian. Jadi, meunungui ka ikot-ikotan lagée gaya ureuëng gob, kon gaya ureuëng tanyoe. Maka lam fikih peugah, Nyoe teukeudi roh tapoh ureuëng meunan tasangka nyan harbi, hana cocok kisah nyan syubhat. Sabab al-hududu tudra'u bi syubhat. Had nyan tertolak dengan sebab adanya syubhat. Maka tanyoe bék berlagak kheun, bék bergaya sampai ukuran meunyoe ipoh lé gob hana pat cok kisah. Ha, ni bék ikut-ikutan gaya gob. Gaya droe, tanyoe ureuëng Islam gaya droe teuh. Tajak deuh jih hana geutham lé agama. Lam gaho jih tajak bumoe Tuhan nyoe. Walaupun nanggroe-nanggroe kafé, tapi bumoe Tuhan. Tapi ikut gaya droe, identitas Islam bék tabeuh. Adong geuboh identitas Islam kan. Seumayang hana lé, bergaul ngon ureuëng kafé, bangga lom. Na lôn deungoe di punan ni, Denmark. Di Denmark leh di Pulo Boteuk buleh Norway ka tuwoe lôn na ureuëng Islam, ureuëng tanyoe Aceh nyan. Nyang tinggai deh nyang ka memang luar biasa ka ikut gaya kafé. Malah bergaul ngon awak ideh lah nyang kon ureuëng Islam. Ngon ureuëng tanyoe masyarakat Aceh na that toe lé, na cit nyan. Terpengaruh. Jadi tanyoe kadang-kadang mental boh iték na. Noh mental boh iték. Boh iték dua uroe lam abée nyang geupakèk sira masen ni aju. Ha, dua uroe baru. Dua uroe lam tapasoe lam abée ka masen. Nyang gét mental ingkot, ingkot lam laôt meuthon-thon, watée tatagun payah boh sira cit. Deh ka payah boh sira lé, kana jih lam laôt ka treb. Tagun-tagun ju hana, teutap payah boh sira cit. Ada udeb lam laôt. Ié konsumsi ié laôt tapi. Tapi teutap payah boh sira. Boh iték, dua uroe lam abée, kon lam sira, pi lam abée, mak abée nyang ka geuboh sira. Lam abée boh iték nyan na peulindong lom kulét ié, kon langsong. Masen ni cit. Ureuëng nyang cepat berubah dengan kondisi, walaupun alasan beradaptasi segala macam, kan mental boh iték kan. Boh iték kom namanya. Boh iték. Jadi, bék cepat-cepat berubah dah. Nyang lagée droe teuh, tanyoe ureuëng Islam na identitas droe kheun. Kan, wa hadza kullama kama ruwiya, dan bermula ini sebagaimana diriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam marra bitamaratin mulqatin fit tariq. Alasan geuyue hindari meunyoe ata nyang hana jelas asal jih haram ataupun halal, na bersumber dari hadis Nabi, ya. Kon ata rekayasa para fuqaha, ya, na sumber dari Nabi. Ha, maka inoe peugah sebagaimana diriwayatkan bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam marra bitamratin, lewat Nabi dengan satu butir kurma. Satu butir kurma ateueh tanoh nan. Mulqah, yang terjatuh pada jalan. Nabi lewat, melewati satu butir kurma yang terjatuh pada jalan. Faqala, maka berkata Nabi, "Laula anni akhafu an takuna sadaqatan la akaltuha." Seandainya tidak bahwa aku khawatir bahwa ada kurma tersebut masuk dalam zakat, sungguh aku makan akannya. Karena Nabi hareuem pajoh zakeuet. Nabi dan zuriat Nabi haram memakan zakat. Jadi khawatir Nabi kurma nyang rhot nyan kadang ata nyang itamong lam zakeuet. Ha. Kadang ureuëng ka lheueh geupisah untuk geuboh zakeuet, bak geuba rhot sineuk. Ha, ka meunan. Kan Nabi hana cok, khawatir takot nyan ata zakeuet. Kon ata nyang wajéb zakeuet. Nyan in ata nyang keuneuk boh zakeuet na peugah. Takot kurma nyang rhot bak jalan nyan ata nyang keuneuk boh keu zakeuet. Hana pajoh lé Nabi. Wa quddima lahu dhab, dan dihidangkan, ditawarkan baginya Nabi akan kok-kok beun, dhab. Dhab Indonesia apa dah? Ha, kok-kok beun Aceh. Dhab aju, biawak. Tapi kon biawak lagée versi tanyoe. Biawak Arab. Biawak Arab makanan jih rerumputan. Sisek nyang na bak batée. Batée kan tée meuujeuen nan meusisek. Ha, sisek nyan ipajoh biawak Arab. Meunyoe biawak Indonesia, biawak tanyoe laén lom. Biawak tanyoe pajoh bangke. Ha, meurua. Meunyoe biawak Arab, warna jih agak meulagée warna gurun. Bak tanyoe ikot warna meuijo kan. Meurua tanyoe kon meuijo ngon itam warna, ikot lagée bak tanyoe le pu hijau-hijau dum. Jadi lagée model teumpat aju. Biawak di Arab, karena di Arab gurun padang pasir, pasir kan warna meucoklat, maka biawak jih warna coklat cit, jih na beda bacut. Jadi, bak internet teman-teman kalon bak Google, neugoogling jinan, ha, kiban dhab man, teubiet teubeda. Nyang ipajoh ideh meukat si Arab man. Panggang beugok sate, meutanyoe han ék teuingat keu meurua. Itanyoe meuharnab hai tapajoh kan? Meusti dipeubloe arnab meukalon. Meusti di meja nyoe, nyoe manok, nyoe arnab, ya tu ju. Tengok ya teuingat keumie. Lain haleue, arnab nyan haleue keulinci. Keulinci haleue pajoh. Hana jeuet pajoh, teuingat keu mi. Lagèe ureueng hana jeuet pajoh iléh, teuingat keu uleue. Ha, pokok jih peugah haleue. Jadi Allah Maha Adé neu. Jadi binatang-binatang nyang hareuem geupeugah laén nyang haleue nyang na mirip-mirip. Kadang ureueng nyan meurokon ka biasa pajoh uleue, tamong Islam, na laén lom, na solusi. Jadi agama Islam nyoe geubi solusi, yo, na solusi lam Islam. Ilôn ka biasa hak ikot tamong Islam nyang ka biasa pajoh uleue meurokon nyan. Kiban cara lheueh tamong Islam? Oh, na pilihan. Ha. Na pilihan itu na iléh, ta iléh-iléh nyang beugöt hi nyang raya-raya. Biasa pajoh mi meurokon, na pilihan na keulinci. Biasa pajoh meuruwa, na pilihan na dhab. Jadi kuddima ditakdim, ditawarkan, ditawarkan baginya Nabi akan dhab, biawak, biawak Arab tapi kon biawak lagèe bak tanyoe. Falam ya'kulhu, maka tidak makan ia Rasul akannya dhab. Wa qala, dan berkata Rasul, "Inna ummatan musikhat, fala adri la'allahu minha." Sesungguhnya ada satu umat dahulu, nyang dalam versi riwayat lain, ummatan min Bani Israil, dalam na Iyub. "Inna ummatan min Bani Israil musikat dawabba fil ardi." Nyang riwayat lain. Sesungguhnya satu umat dahulu pernah dirobah bentuk oleh Allah. Maka tidak aku ketahui, mudah-mudahan dhab tersebut sebahagian dari umat tersebut. Nah. Nabi nyang jeuet pajoh kadang nyang beukah ureueng. Jameun nyoe gohlom datang Islam, watèe Allah murka keu saboh umat, geurobah. Na nyang geurobah keu bue, na nyang geurobah keu bui, na geurobah keu uleue, na geurobah keu dhab. Jadi Nabi hana geuteupeue, bisa jadi dhab nyan kadang ata nyang geurobah umat-umat jameun, ureueng, mudah pajoh ureueng. Ureueng ka geuubah. Ka geuubah beuntuk lé Allah karena geumurkai lé Allah, beungèh, geubri azeueb. Watèe datang Islam hana lé robah-robah beuntuk nyan. Nyoe jameun na, nyoe jameun le geurobah keu bue, nyoe macam lah geurobah. Kadang nyan bue-bue lewat nyan keturunan dari umat jameun nyang ka geurobah cit. Maka aku tidak tahu, kata Nabi, barangkali dhab itu minha, sebahagian daripada umat yang dirobahkan bentuk. Au kama qal, atau kan meunan neukheun Nabi tu, nyang mana neukheun. Nah, dalam riwayat lain penting. Kemudian, inna Khalid bin Walid akalahu bihadratih falam yungkirhu. Khalid bin Walid geupajoh akannya dhab di depan Nabi, maka tidak menyalahi, tidak menyalahkan oleh Nabi akannya Khalid bin Walid. Nyang geukheun dalam ilmu hadis, hadis yang takrirat, takrirat pengakuan Nabi. Mana hadis ma udhifa ilan Nabi qaulan wa fi'lan wa takriran. Qaulan wa fi'lan wa takriran wa sifatan. Ha, na lhèe, peuet boh ini. Hadis adalah apapun yang dinisbatkan kepada Nabi. Apakah ucapan Nabi, perbuatan Nabi, atau sifat Nabi, lagèe hadis-hadis dalam kitab Syama'il. Hadis kan menjelaskan tentang sifat Nabi. Adapun takriran, pengakuan Nabi. Khalid bin Walid geupajoh dhab dikeue Nabi. Geupeutaba bak Nabi. Neupajoh, "Ya Rasulullah," geujok. "Bèk," geupeugah. Hana geuingkari. Khalid geupajoh ju, geutanyong peue haleue. Oh, peue hareuem, hana pajoh. Nyan lam kitab Baiquni na tuléh hadis nyan. Hareuem, kon hareuem kheun Nabi. Kaum kamoe hana galak kata nyan, hantom kalon. Kamoe lam ureueng gampông kamoe hana hantom pajoh ata nyan, meunan lah basa tanyoe. Seutajak saboh daerah, ipeutaba linong. Peugah mangat that saté linong, ka ipeugöt saté linong, sop linong, ipeutaba that. Hana pajoh ata nyan, peue hareuem, kon hareuem. Hana biasa. Kamoe lam keuluwarga hana biasa pajoh ata meunan. Ha, lan kheun. Masa Aceh lan, lan dia pajoh. Tingak na moho-moho, mutah tu. Nyang yue rinong bela andai tagun, meunyoe lagèe linong-linong kan, tai beusieng mantong. Ha, na item man. Ileh mantong yang dijeuet beusieng. Ka muphom kan? Ha, nyan berarti nyan asal ataupun sumber pakon payah peujiôh meunyoe sesuatu yang hana jelas asal jih hareuem ataupun haleue. Tapi peujiôh kon wajéb huköm jih, huköm jih sunat dalam rangka untuk war'am. Wa yadkhulu fi hadzal bab muamalatu man kana fi malihi syubhatun. Nyoe nyang le uroe nyoe. Dan masuk dalam ini kategori, ini bab, yaitu berinteraksi atau bertransaksi orang-orang yang ada dalam hartanya itu syubhat atau bercampur akannya oleh riba. Uroe nyoe kiban cara, hana ureueng nyang hana meuriba, hana ureueng nyang harta hana hareuem. Nyang syubhat jih ka umum jih. Nyang hareuem nyan karab jeuet takheun karab umum bala. Ulôn nyang syubhat, syubhat karab rata ureueng na syubhat. Maka keu bèk tameubloe teupuléh. Watèe deuk ho tajak. Ha. Inoe nyang na warong bu, warong bu peugah-peugah lé ureueng nyan ata toke. Ha, deungon toke kamoe. Ata toke pulan, ata toke pulen. Ha, nyang harta gobnyan le harta hareuem. Ka keu bèk tabloe bu inan ho tajak laén. Tajak u Bireuen ni tabloe bu. Deuk Samalanga pajoh bu Bireuen. Ha, habéh modal keu ongkoh moto lom. Ha, kiban cara solusi? Nyoe ukeue nyoe. Fa innal ikhtiyar tarkuha ila ghairiha. Maka yang pilihan meninggalkannya muamalat hingga lainnya. Nyan yang utama makna yang pilihan. Meunyo hana solusi, geubolehkan, na cara bertahap geubolehkan jih. Jadi, tanyoe bermuamalah, berinteraksi dengan ureueng-ureueng nyang harta gobnyan syubhat atau na bercampur ngon riya, maka yang pilihan tinggai muamalat tersebut kepada lainnya. Uroe nyoe le ureueng Islam peduli hanya persoalan ibadat. Nyan pih kon peduli that, bèk hana sagai. Meunyoe nyang seulaén ibadat, sang-sang lepas agama dari persoalannya. Hana lepas, agama mengatur dari A sampai Z, dari bangun tidur sampai tidur kembali geuatur lé agama. Maka udkhulu fis silmi kaffah. Masuk kamu dalam Islam kaffah, menyeluruh. Bèk setengah-setengah. Uroe nyoe ureueng le tamong Islam lam persoalan ibadat ngon akidah sagai. Akidah meunyoe na ureueng jak peugah kon-kon, jak peugah Tuhan langèt, nyan geutem beuteubiet parang. Nyan bak akidah nyan geubeutheun maté-matéan. Nyang penting aswaja. Peue aswaja hom, kok jih aswaja. Ha, tem beuteubiet parang ukuran. Nyoe akidah, ibadat. Nyang seulaén akidah dan ibadat, muamalah segala macam-macam nyan, hana agama bacut ju. Watèe ureueng jak peureuloh agama beungèh, gobnyan dong ikeue. Padahai droe sendiri ureueng peureuloh agama. Le tanyoe gobnyan dum. Tanyoe keu liberal beungèh, peumahaman liberal tajalankan lam udép sehari-hari. Teuh tegur lé gob. Hai, kiban cara nyan? Ka kon lagèe huköm goe, nyoe bisnis. Nyoe bisnis kon agama. Bisnis, bisnis, agama, agama. Ha, nyoe bisnis hana surah kitab. Nyan tapeupisah bisnis ngon agama, nyan kian liberal. Teukeuna ureueng liberal beungèh teuh. Keu tokoh-tokoh liberal beungèh teuh. Tapalang lom, takheun meurangkapeue lom. Ajaran-ajaran liberal taamalkan lam kehidupan tanyoe sehari-hari. Nyoe keuh nyang ka salah peuduek kheun. Hana tathèe droe teuh lé teuh. Nyang maksud lé Nabi, "Halaka mru'un lam ya'rif qadrahu." Ureueng nyang hana teu'oh nilai droe, binasa kheun Nabi. Binasalah ureueng yang lam ya'rif qadrahu, yang tidak mengenal akan kadar nilainya sendiri. Tanyoe hana sadar lé tanyoe, peue-peue mantong nyang tabenci na bak gob, ata nyan uroe nyoe taamalkan dan tapraktek, taimplementasikan lam kehidupan tanyoe sehari-hari. Nyang keu nyoe peureulèe tabeuet, peureulèe beuna ureueng naseuhat, peureulèe beuna masukan-masukan, tausiah, supaya até geutanyoe nyang sering lalai bisa tasadarkan diri dan kembali kepada jalan yang benar. Kan? Pada rogai plueng lah, keunan. Jadi, nyang leubeh utama geuyue tinggai. Oh, nyang peureulèe lôn neuk peugah, uroe nyoe geutanyoe cara tabeuragama, meunyoe neuneuk jak meubloe, bèk asal ka neubloe barang, neupeurhati soe po keudè nyan. Trok keunan di. Lôn kalon lagèe konsep Buya Yahya pih nyan salut teuh. Gobnyan meunyoe lam bak mall-mall han geujak, karena bak mall peugah saleuh-saleuh nyan lheueh hana pakai aurat. Pantang that geujak bak mall, kecuali ka memang ka mendesak hana solusi laén. Nyan adak meubloe piléh-piléh nyan, hana meubloe bak keudè ureueng gaho. Tanyoe ka hana peureumeun lé trok keunan nyoe kan? Hana peureumeun lé, asai na barang, penting na barang. Dan meunyoe teukeudi meuseu bak keudè ureueng Islam, ureueng nyang saleh, taat, meuhai meuseu siribèe, bak keudè ureueng pasék murah bacut, tatem piléh keudeh, penting murah. Padahai hana teuingat teuh nyang tanyoe muamalah ngon ureueng nyang harta gobnyan na syubhat ataupun hareuem. Pih na teungku meukat saleh that, beu tajak keunan saleh that ureueng meukat. Tem jak keudeh tanyoe keudroe laén. Beu tajak keunan meukupiah ureueng meukat. Ha, nah, meukupiah sidang meukat beu Quran ngeurôh. Ha, tatamong je tanyoe. Pulang neuk dara, je maté tamong kan. Ha, seugan dia tamong keudè nyan. Ha, aulia that ureueng meukat. Ha, dah lu je, tiap bloe laén keudroe. Ha, jadi hana tapeureumeun trok keunan tanyoe uroe nyoe. Maka harus dalam beragama nyoe trok bak rukun sektor muamalat nyan harus diperhatikan. Baik sektor ibadat tok tanyoe. Kan, walaisa bimuharramin alaika dzalika malam tatayakkan anna ainahu haramun. Memang tidak diharamkan di atas kamu demikian muamalat selama tidak kamu yakini bahwa sungguh innya itu haram. In nyang geujok geutanyoe asai hana tayakini nyan hareuem, meunyoe huköm seucara fikih, memang hana hareuem, tapi geutanyoe ka menyimpang daripada yang ikhtiar, yang pilihan, yaitu harus meninggalkan muamalat yang seperti itu. Memang haram hana, nyoe kon bicara hareuem, bicara wara'ah. Teungoh tabeuet bèk tuwoe, nyoe judul wara'ah. Kon halal haram judul jih, judul jih wara'ah. Selama tidak kamu yakini bahwa sungguhnya itu haram, au makhrajahu min haram, atau makhraj, makhraj nyan tempat itu biet ata nyang geupeubloe bak tanyoe bersumber dari ata hareuem. Ata nyan kon ata hareuem, tapi bersumber dari hareuem. Nyang peubloe hareuem, nyang peubloe bangke, peubloe arak, nyan in jih hareuem. Ha, nyang peubloe kueh, tapi kueh nyan hasil olahan dari tupông icu, berarti bersumber dari ata hareuem. Peubloe kueh, buka puasa, bloe kueh, bloe bakwan, bloe risol, bloe boh rom-rom. Tapi tupông jih ata dari ata geucu. Ha, nyan berarti ata nyan kon hareuem, tapi makhraj jih dari hareuem, bersumber dari hareuem. Wa qad rahana Rasulullah, pakon meunyoe ngon ureuëng nyang na harta hareuem dan syubhat secara fikih hana hareuem bermuamalat, walau dalam konsep wara'ah geuyue tinggalkan, dali jih sungguh pernah geupeuduek gadai, geugadai oleh Rasulullah akan baju beusi Rasul di sisi sidroe ureuëng Yahudi, ala usu'in min sya'irin akhadhaha liquti ahlih, di atas utang beberapa sa' daripada gandum yang geuambil lé Rasul akannya beberapa sa' tersebut untuk kebutuhan makanan pokok keluarganya. Di Nabi untuk biaya udeb i rumoh pernah payah mutang, nyan dum hana mupeue pajoh. Nyan dum Nabi udeb miskin, hana peue pajoh, pernah untuk kebutuhan i rumoh keu breueh payah geujak mutang. Syair nyan gandum kualitas rendah. Nyoe gandum kualitas tinggi, hintah atau bur. Nyoe syair nyang gandum kualitas rendah. Sebahagian nanggroe Arab, syair nyan dibi keu umpeuen binatang, kon keu manusia. Tapi Nabi nyan neukonsumsi dan neupuwoe keu keuluwarga, payah mutang lom hana ngon peue bloe. Nyan ban Nabi udeb miskin. Nabi udeb miskin, lôn peugah kon nasib tapi pilihan. Karena Nabi tidak ingin apa yang telah dipersiapkan oleh Allah di akhirat nanti berkurang dengan sebab geubri kehidupan mewah di dunia. Kalau meunyoe le that geubri kehidupan mewah di dunia, uroe akhirat meukureueng jatah kan. Nabi hana ingin, ingin memaksimalkan di akhirat. Sampai sahabat-sahabat Nabi kan neuklik neukalon kondisi Rasul. Tapi Rasul tetap pilihan hidup miskin. Hana ingin. Nyoe sahabat, dum sahabat Nabi nyang kaya, mungkin breueh u rumoh Rasul hana soe tem tanggong, dum nyawöng geutem korban untuk bela Nabi. Breueh teuk kecil nyan bak para sahabat, seperti Sa'ad bin Abi Waqqas, ureuëng kaya, dan Abdurrahman bin Auf. Tapi Nabi ingin hidup miskin. Ingin hidup serba kekurangan, hana ingin menikmati kemewahan. Jadi kan nasib, tanyoe udeb gasien nasib tu. Nyang lam até tanyoe tainginkan beumewah, tapi karena nasib tanyoe hidup miskin. Maka kan dalam konsep tasawuf geupeugah ideh bak masalah zuhud. Zuhud nyoe kon makna jih bèk na harta. Pernah Abu Hasan Asy-Syadzili ditegur oleh sidroe murid. Dikheun bak Abu Hasan Syadzili, "Droen wahai gurèe, tuan guru, pakon neupeugah sabe teuntang tasawuf, teuntang zuhud? Padahal peunampilan droen hana mencerminkan ureuëng zuhud." Ha. Geuboh teuh makna zuhud lé Abu Hasan Asy-Syadzili. Kheun Abu Hasan Asy-Syadzili dalam kata-kata gobnyan nyang terkenal peugah, "Hai'ati taqulu alhamdulillah, wa hai'atuka taqulu u'tuni, u'tuni." Ha. Penampilanku, kata Abu Hasan Asy-Syadzili, selalu berkata alhamdulillah. Artinya, lôn penampilan lagèe nyoe, ata Abu Hasan Asy-Syadzili termasuk ulama yang pakaian nyan necis. Keunong surban, keunong imamah, keunong bajèe jubah nyang dari jas. Meusaneut lah bajèe gleh. Hana hi nyang sang ureuëng tasawuf. Padahai ureuëng tasawuf sufi kan, sufi besar lam, bukan sufi celet-celet. Sufi besar. Nyan ditegur lé murid, geukheun lé Abu Hasan Asy-Syadzili nyan, "Hai'atuka taqulu u'tuni, u'tuni." Peue maksud jih? Lôn peugah penjelasan mantong. Geupeugah lé Abu Hasan Asy-Syadzili, zahid nyan kon bak penampilan. Sidroe ureuëng penampilan necis, baju-baju nyang agung, baju hebat lah. Tapi até gobnyan ta'aluk dengan Allah, hana terikat ngon bajèe. Peue nyang geubri lé Allah, alhamdulillah. Geubri nikmat, alhamdulillah. Geubri musibah, alhamdulillah. Geubri bala, alhamdulillah. Dumpeue alhamdulillah. Nyan maksud hai'ati taqulu alhamdulillah. Hai'atuka taqulu u'tuni, u'tuni. Baju penampilan engkau, ureuëng nyang gasien penampilan compang-camping, bajèe beukah dum meutampai rata sagoe. Taeu secara lahé keusan sang-sang sufi. Tapi karena dalam hati gobnyan terikat dengan ma fi aidin nas, hana kheun sufi. Sabe gobnyan meurumpok ngon ureuëng, bri pike gasien lé gob, Beuitem bantu, galak peudeuh-peudeuh gasien, galak peudeuh hana sapeue na bak ureuëng, supaya mangat item bantu lé ureuëng. Ha. Tem meurumpok ngon ureuëng lé hana kheun langsong lam até kheun kabi bacut hai. Kabi bacut. Nyan si murit bunoe ikalon rida Abu Hasan Asy-Syadzili, rida Abu Hasan lagak that. Meuheuet lam até, geuteupeue lé Abu Hasan lam murit nyan na heuet lam até dak geubi keu lôn deh, nyang ku lagak-lagak pakai rida. Nyang geupeugah sufi keunoe, sufi keudeh rida, ku lagak-lagak pakai. Nyang geubi keu lôn deh. Ya Abu Hasan geupakai rida, hana terikat ngon rida. Lé si murit bunoe hana rida bak jih, tapi lam até sabe terikat ngon rida nyang na bak Abu Hasan Asy-Syadzili. Abu Hasan ka geupakai hana terikat. Ijih gohlom na mantong terikat ngon rida Abu Hasan Asy-Syadzili. Nyang nyan makna jih hai'atuka taqulu u'tuni u'tuni. Jadi, keusimpulan zahid nyan na takluk até deungon dunia atau hana? Jadi, maka ideh hana munafah, jeuet sidroe ureuëng nyang bergelimang harta, harta geumiliaran, tapi gobnyan zuhud. Jadi, zuhud nyoe hana meusti beupakaian compang-camping, beu-ôk meukeureupeue, kusut ôk, meukeureupeue, meuabée, kon beumeunan. Kon beulagée Uwais Karni mandum barô zuhud. Ada ureuëng pakaian beureuséh, zuhud cit seulama até gobnyan hana peue kheun, hana terikat deungon duniawi. Terikat hana terikat nyan kon watée saat teungoh na, watée hana takalon. Nyoe teungoh na mandum ureuëng baih lom hana terikat. Ha. Meusti na peue, meusti tanyoe na moto, na kendaraan, na rumoh lom hana terikat. Nyan jeuet tapeugah. Aci meusti moto nyan paih sigoe rhot balek lam Seulawah, icue pancuri, ci eu na teungeut malam. Hana teungeut malam, nanti peugah-peugah beurokon. Kon mandum. Sampai lheueh bloe moto, karena moto tabloe meuhai, idong han teungeut dari malam. Na pernah ureuëng nyang lheueh bloe moto, éh lam moto. Na nyan. Nah, memang beda peugah ureuëng aib gob kan. Peugah meusti na kejadian, lheueh bloe moto hana keuteunangan, sampai bloe dudoe. Hana keuteunangan. Sabab garasi binéh jalan, jadi perasaan sang malam kayak cureh aneuk miet, kayak moto pi bloe miliar meuhai, sampai bloe dudoe. Ni nyang lagée-lagée nyan contoh, meukumat that até keu na. Tena harta, iperbudak lé harta. Tanyoe meunyoe terlalu cinta keu harta, ipeuhamba teuh, "Man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu." Barangkasoe cinta keu sesuatu, dia akan menjadi hamba sesuatu tersebut. Na mantong droeneuh meusti na geubloe Honda barô lé ureuëng chik. Na terikat ngon Honda nyan? Meunyoe trok neuwoe malam barangkapat daripada neujak éh neutem arah Honda lé, terikat berarti. Woe trok dayah poh 11 malam. Sayang neuh kana Honda meulabu ujeuen meunoe. Han teungeut éh neuh arah lé malam-malam. Nyan salah saboh tanda berarti terikat tanyoe kheun. Keu hanjeuet jaga harta, harta geujaga, tapi bék sampai terikat teuh that, bék sampai peulamiet teuh lé harta. Bék sampai lheueh tarah Honda bak ujeuen tatem jak ngon RBT u keudè. Ha, nyang bloe Honda lé keupeue cit. Ha. Na ureuëng lheueh bloe moto, kana ban lheueh puwoe bak dosmir, ka ujeuen, ujeuen reuntik-reuntik, geutem pakèk Honda jak u keudè jeuet bulut geuh. Ketimbang putoe moto kana ban lheueh geurah. Ha. Nyan contoh lagée nyan, nyan fahuwa abdul lahu. Hana brat that mahabbah keu moto. Na saboh model lom, dong kala ureuëng watée bloe barang kapu robah lé, inoe lé mantong. Supaya alasan teupeubloe mangat tinggi yum. Jadi lheueh geubloe nyang pakèk gob. Na jameun na masa-masa ubit lôn lheueh bloe Honda, buka kap, buka lampu, boh lampu biasa, dan lampu asli cok kubah bilék, anan buka mandum buka nyan, boh ata-ata nyang hana gét. Pakèk teuk Honda lam keuadaan nyang ka pasang ata-ata KW mandum. Singoh watée keuneuk peubloe, sithon geupakèk, geupasang lom keulayi ata asli, di ka meuhai yum. Jadi pada tanyong bak ureuëng lagée nyan, nanti droeneuh neubloe Honda untuk ipakèk lé gob di singoh. Hana geunikmati keudroe geuh. Nyan sama lagée ureuëng lôn meukawen, pandang-pandang lagée hana sentuh-sentuh habéh reuloh. Pandang-pandang lagée nyan bangai bicara ureuëng nyan. Bangai nyan, nah. Aduh, bloe HP nyan, bloe HP ma meuhai, na geupike keu murah beumeuhai watée geupeubloe lom. Jika tabloe, bék tapike keu watée tapeubloe, pakèk ju ilée. Nyan na rencana gohlom geubloe, na tanyong ilée, nyoe tapeubloe ni padum yum. Hai meutabloe gohlom, meutatanyong padum tapeubloe. Jadi, terikat that ngon harta, terikat that ngon benda. Jadi, benda nyan tanyoe beulagée sot sabe bék mubah-ubah, yum bék itreun-treun dak jeuet. Sehingga tamita cara bék pakèk-pakèk bék meuhai, nah. Lagée ladôm si peugah nyoe bola lampu nyoe sekian jeuem tapeudeb, nyoe ka abéh, hana udeb lé, han udeb-udeb nyan. Abéh bagah that beutôi bola. Jeuet duek lam seupôt. Nyan brat-brat that, nyan ka lagée-lagée nyan. Wa yadkhulu fi hadzal bab ma ho kali nyan. Saya kata ho na pu keujaga na. Bunoe Rasul na na geumutang breueh ataupun keubutuhan pokok bak Yahudi, geupeuduek borok bajée beusoe. Ti Rasul na geumuamalat ngon ureuëng non muslim. Wa ma'lum, dan bermula yang maklum, annahum yurbun fi tijaratihim, bahwa sungguh ureuëng Yahudi itu melakukan praktek riba, fi tijaratihim, dalam perniagaan mereka, wa yastahilluna asmanal khumur, dan mereka menganggap halal uang hasil penjualan arak. Ha. Rasul kan geuteupeue dan ka maklum ithée kafé. Ithée kafé yang namanya ureuëng Yahudi pasti na melakukan praktek riba, pasti menganggap halal hasil biaya daripada penjualan arak. Kan na kemungkinan peue nyang ijok keu Nabi nyan ata dibloe deungon péng riba, ata dibloe deungon péng khamar. Tapi Nabi neulakukan muamalat ngon ureuëng Yahudi. Ha, inan jeuet keu dali berarti muamalah ngon ureuëng Yahudi, melakukan transaksi jual beli ngon ureuëng Yahudi, ngon ureuëng non muslim, ngon ureuëng nyang harta jih na nyang hareuem, geubolehkan dalam agama. Wa wasafahumullahu ta'ala bi annahum samma'una lil kadzib, akaluna lis-suhti. Nyan droeneuh peugah, ureuëng Yahudi nyan ipajoh ata hareuem, kana brok that zan nyang na seunang neuh keu Yahudi. Allah peugah keu lôn, wa wasafahumullah, geuwasaf akan mereka itu Yahudi lé Allah Taala dengan bahwa sungguh mereka itu samma'una lil kadzib, akaluna lis-suhti. Mereka mendengar bagi berita-berita bohong, akaluna lis-suhti, memakan bagi yang haram. Yahudi pajoh hareuem, Allah nyang peugah. Tapi Nabi neulakukan transaksi dengan Yahudi. Artinya neulakukan transaksi ngon ureuëng nyang memiliki harta haram. Selama nyang ijok nyan kon in haram, maka dalam fikih hukumnya boleh. Maka di ateueh ini bentuk-bentuk yang tiga, berlakulah perkara pada barang yang telah aku sebutkan akannya perkara tersebut. Di peugangan tanyoe ka keusimpulan nyoe, bèk na mampu. Nyoe ka keusimpulan tadi, bèk na mohon deuh. Keusimpulan, ha, di menyangkut masalah war'a, itanyoe dalam war'a nyoe na lhèe boh bunoe geupeugah likot, cara jih adakala kembali kepada asal yang halal ataupun asal yang haram, meunyoe ata nyang hana asal nyang maklum peue haram, peue halal, nyan meunyoe untuk war'a sebaiknya tinggal dan jauhi. Tapi meunyoe teukeudi taneuk peubuet, boleh cit huköm jih, karena na dalam fikih. Cuman tanyoe hana war'a kheun. Karena dampak jih rayeuk. Imam Ghazali na geupeugah dalam kitab Ihya bahwa makanan haram, makanan syubhat dan makanan haram menjadi penghalang datangnya taufik dan hidayah daripada Allah. Nyan harôh taingat. Jadi tanyoe keunan tatanyong lé bak teungku. Le ureuëng tanyong, bak lôn pih na jih ureuëng SMS dum. Kiban cara beuseumangat taibadat, kiban cara nyoe, kiban cara jih. Faktor jih kadang-kadang dari makanan. Nyan sumber mandum. Makanan syubhat dan haram menjadi penghalang datangnya taufik. Taufik maunah, bantuan, inayah dari Allah. Dan menjadi penghalang datangnya hidayah dari Allah. Perut yang dipenuhi makanan yang haram ataupun syubhat juga akan menjadi si pemiliknya terhalang daripada berbuat kebaikan. Ureuëng po pruet hana roh geupeubuet kebaikan gara-gara makanan pruet gobnyan geuisi dengan makanan syubhat ataupun hareuem. Malas berkecimpung dalam hal-hal yang mengandung kemaslahatan, baik kemaslahatan untuk dirinya maupun kemaslahatan untuk orang lain. Teuta ajak peugah acara barang gapui, peugah acara lé PHBI, beutôi kan? Peugah acara meuseu maulid, na dakwah Islamiyah, nyan kan beu bak geugabong. Lakée sumbangan mantong hai meuteubiet pih. Nyang bisa jadi karena faktor sering mengkonsumsi makanan syubhat ataupun haram. Karena energi tubuh yang lahir daripada makanan haram cenderung untuk energi tersebut terpakai kepada maksiat. Jadi energi tacas kheun, charger tacas, tacas baterai, tuboh tanyoe energi bak tanyoe ngon peue tacas. Meunyoe tacas ngon ata hareuem, nyan cenderung tapakai anggota keu ata nyang hareuem. Meunyoe tacas ngon ata haleue, cenderung tapakai anggota kepada ata nyang haleue. Kheun salah sidroe ulama salaf, yaitu Sahal, "Man akalal haram asat jawarihuhu sya'a am aba." Barangkasoe makan makanan haram, anggota tubuhnya akan bermaksiat kepada Allah, sya'a am aba. Tahu dia ataupun tidak tahu, sadar ia ataupun tidak sadar, setuju ia ataupun tidak setuju. Berkehendak ia ataupun enggan. Sadar hana sadar, setuju hana setuju, senang hana senang, asat jawarihu. anggota tuboh tanyoe akan bermaksiat bila tanyoe memakan harta haram. Maka bahaya makan harta syubhat dan harta haram, karena energi yang dihasilkan pada tubuh yang makan harta haram, energi tersebut cenderung akan dipergunakan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka hati-hatilah. Wallahu a'lam bishawab.